In this short video, I'll be exploring one day from my past, present and future through the medium of Polish, English and Welsh languages. Oto mój pradziadek, Paweł Donosewicz. Służył on w jednostce 2 Morskiego Batalionu Strzelców. Jest on jednym z Polaków, którzy dostali się pod ogień ataku z Schleswig-Holstein, który ostrzeliwał Westerplatte i od którego ataku rozpoczęła się II wojna światowa 1 września 1939 roku. Będąc zmuszonym pójść w głąb kraju, mój pradziadek był świadkiem walk, zniszczeń oraz ruin pozostałych po spaleniu wiosek i miast. Dziadek walczył do 19 września 1939 roku. Polska amunicja już się dawno skończyła. Mieli już tylko tyle, ile udało się złapać i ograbić z patroli nazistowskich. Nie mieli też co jeść. Po 19 dniach poddali się do niewoli. Za czyny wyjątkowego męstwa okazane podczas wojny obronnej w 1939 roku naczelny wódz w Londynie odznaczył 2 Morski Pułk Strzelców Krzyżem Srebrnym Orderu Virtuti Militari 5 klasy. Odznaczeni zostali także jego żołnierze. Oto mój pradziadek Stanisław Świebocki, pseudonim Błyskawica. W 1939 roku był na II wojnie światowej i brał czynny udział w obronie naszej ojczyzny od granicy niemieckiej z 4. Pułkiem Piechoty Legionów w Kielcach, który był wcielony do Armii Łódź. Po 22 września dołączył do podziemia, czyli Armii Krajowej i był dowódcą plutonu w Gałęzicach okrąg Kielce. Walczyli z wrogiem bez przerwy, zatrzymywali pociągi i zabierali broń i amunicję, nie dopuszczając nazistów na wschodni front. W ten sposób ich oddziały zaopatrywały się w broń. Pradziadek został odznaczony Krzyżem Partyzanckim oraz Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski. Moja prababcia, Józefa Świebocka, była sanitariuszką i opiekunką chorych, gotowała im posiłki i karmiła ich. Była również łączniczką, przenosiła meldunki i prasę podziemną do innych miejscowości. Przeszłość moich pradziadków nadała mi moją teraźniejszość. My name is Carolina Jones. I decided to find my new home here because I had fallen in love with a Welshman and the Welsh language and culture whilst in Poland studying English philology with Celtic studies, which included learning Welsh language, culture and history. In 2019, I moved to Wales to do my master's degree in visual communication and continue learning Welsh. In 2020, we were supposed to get married in Poland. Unfortunately, due to COVID-19, the Polish borders closed just 2 weeks before our flight, so we didn't get married on the day we had planned. I felt trapped, having not fully settled into my new life and role. For the next 2.5 years, I wasn't able to see my family, let alone host a party. We were very lucky to get married in the registry office in Wales during a local lockdown, but no one could be there with us. We are still planning a wedding with our loved ones in Poland. My present is looking forward to a better tomorrow. Ringobeithio I bydd ein dyfodol yn fwy disglair. Wrth ddysgu am brofiadau fi hennain a theidiau, rydw I eisiau i'r byd ddod yn lle gwell. Fy'n ymuniad presennol y bod y sefyllfa gyda Covid yn tawelu a'i bod yn ddiogel i ni ddod yn ôl I normal. Rwyf yn barhau I ddatblygu fy hun, fy nelf, fy ymchwil fy hynianiaeth Poleg Cymreig. Rwyf am ei fi neulu I dod I Gymru a ddeall pam fy mod yn caru fy mywyd yma. Rwyf am anchrydefu aber fy hendeidiau a neiniau, a rhannu ei storiau a pharhau I geisio gwella'r byd drwy barhau I wella fy hun. Os na welwn y dyfodol, nid ydym yn ymladd drosto.